9-мӗшпе 11-мӗш классенче вӗренекенсен яваплӑ тапхӑр. Шкул пӗтерекенсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытаҫҫӗ. Паян вӗсем вырӑс чӗлхипе пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. 11-мӗш класс пӗтерекен 5700 ытла ача вырӑс чӗлхипе экзамен пачӗ. Ку тӗллевпе республикӑра 33 лапам ӗҫлерӗ. Асӑннӑ предметпа патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ икӗ пайран тӑрать. Унта пӗтӗмпе 26 задани. Вӗсене пурнӑҫлама 3 сехет те 30 минут уйӑраҫҫӗ. Ку предметпа чи пӗчӗкки 24 балл шутланать. Аттестат унсӑрӑн илеймӗн. Малалла вӗренме каяс текенсен вара чи сахалли те 36 балл пухмалла. Вырӑс чӗлхипе ҫырнӑ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн пӗтӗмлетӗвӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗччен паллӑ пулӗҫ.